mungga hte asak hkrung lam hte anhte n hkawm sa ai rai yang, nat sanit gaw da, bai wa nna, bai wa shanu ai majaw, dai masha gaw mi na wa hta grau n hkru ai tai mat ai, nga. Wenyi n-gun atsam jawm la na matu, Mahte a laika daw kaba 12, 43, 45 hpe hti na, dai n seng ai nat chyawm gaw, masha hta na pru nhtawm hkraw hkun ai shara hkan e hkawm sa wa nna, simsa ai shara tam wu timung, n mu wu ai. Shaloi shi gaw, "Ngai pru kau da se ai nta de ngai bai nhtang wa na nngai," nga nna, shi bai wa yu yang, dai nta gaw asan awan di nna, ye kau ai hte shatsawm da ai hpe mu nu ai. Shaloi shi nhtang sa nna, shi hta grau n hkru ai nat sanit hpe shaga wa nhtawm, shanhte shang nna dai yang e arawng nga ma ai. Dai rai nna, dai masha a hpang de na nsam gaw, shawng de na hta grau ru wu ai, grau ru wa lu ai. Dai hte maren, ndai n hkru ai amyu hta byin wa na ra ai, ngu mu ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu sharin ya ai lam re. Ya dai ni, anhte mi gaw ji jaw nat jaw nga ai, hpara sumla naw na nga ai ni rai na ga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai shaloi, anhte a myit masin gaw asan rai mat ai re. Ndai asan rai na rai mat ai myit masin kata gaw, Madu Yesu a mungga, Karai a mungga hte anhte jahpring da ra ai. Madu Yesu Hkristu a mungga hte asak hkrung lam hte anhte n hkawm sa ai rai yang, mayat de tsun ai, nat sanit gaw da, bai wa nna, bai wa shanu ai majaw, dai masha gaw mi na wa hta grau n hkru ai tai mat ai, nga. Ya ndai nat sanit ngu ai gaw, shinggyim masha myit masin, masha myit masin kaw prut pru chye lam yan sanit hpe tsun ai re. Dai ni gaw hpaw ni rai ta, nga jang, anhte shinggyim masha ni, arawng aya lu wa, sutgan lu wa, rai wa sa i rai jang he, anhte a myit masin kraw kata hta pru wa chye ai. Dai gaw hpaw re ta yang he, gumrawng gumtawng ai myit, ndai gaw, Satan wa a myit masin rai nga, Karai Kasang hpe shingjawng mayu ai myit, ndai myit masin, Karai Kasang hpe hpa n gwan, hpa n sawn ai myit masin, rawng mat wa chye ai. Dai majaw gaw, gumrawng gumtawng ai myit, ndai mung nat rai nga, gumrawng gumtawng ai nat ngu na lu tsun ai. Lahkawng ngu na hta marin lawhpa ai myit, marin lawhpa ai nat, ndai myit masin anhte gaw rawng mat wa chye ai. Mi tsun ai gumrawng gumtawng wa jang hkrup mara hpa mung galaw gwi wa ai. Ya ndai marin marit lawhpa ai hpring wa jang, manang wa lam n myit mat na, tinang a lam sha myit mat wa na, marin marit ai myit hte bungli galaw mat wa chye ai, ndai mung nat hte bung ai sha re. Ngut jang, hpye ai myit masin, hpye ai nat, num la, n san n seng, kanawn mazum hkawm ai myit, ndai mung nat rai nga. Dai ngut jang, mali ngu na hta, ndai myit masin hta myit n dik, n pyaw n ngawn, aput angun, mara tam re ai myit masin, dai mung nat langai re ai. Ndai nat ndai ni rawng mat wa chye. Ngut jang e, manga ngu na hta gaw lu lai sha lai ai myit, lu lai sha lai ai nat rawng mat wa chye. Dai ngut jang e, kru ngu na hta gaw pawt singdawng ai myit, pawt singdawng ai nat, masha hta ndai nat ni rawng mat wa chye. Sanit ngu na hta gaw lagawn ai myit masin, lagawn ai nat, ndai zawn re myit masin, nat a myit masin ndai ni, anhte a myit masin kraw kata gaw rawng mat wa shaloi, Hkristan nga timung grau n hkru ai wa, mi na hta grau n hkru ai masha ni anhte tai mat wa chye re. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe e kamsham nga ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a hpung shingkang grau nna dan dawng wa u ga, ndai zawn re myit masin, ndai nat a myit masin lam yan ni hpe e, anhte a myit masin kaw na ye kau nna, jasan kau nna, Karai Kasang hpe e madat mara ai myit masin hte anhte hkawm sa ga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe gun ai ni tai ga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe gun ai ni rai jang, amyu a hpung shingkang daru magam hpe gun ai ni mung anhte rai na re, ning rai nna anhte a asak hkrung lam hpe e gaw gap sa wa ga, ngu na jahpawt manap mungga hte n-gun jaw dat ai, Karai chyeju kaba sai.